Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa mga para antabay, para dawang para healing, para subaybay, hindi po naman sa tuyang simala na programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Hatod sa tuya agabos ka na Bicol University Extension Management Division sa Panginoon. Siyempre, ka na samuyang pamayo dyan si Ma'am Marcia Rico. Asin ka sa tuyang presidente sa Bicol University, si Dr. BBB Benjamin Nevres III. Sa muna na daw na ininin Domingo, Miyerkules, pet sa 29, ikaw kita ning bisita, gikan dyan sa Bicol University Tabaco Campus. Na bisita na ini si Sir. Kaya masisid giraray kita sa kadagatan mo niyan. Kaya ni si Sir, iyon ang sa iyang expertise. Si Dr. Alex Kamaya. Yan. Ang pag-urulayan tayo niyan, Sir. Gusto mo, Sir, pwede mo man pong ipaliwanag na ang iba nindong programa na malalauman ta sa mga arabot pang episodes and diretso kita duman sa tema tango niya na aldaw na ini. Sige, Sir, on air na kita. Good morning po, Diyos maray na aga po sa mga parenan nyo kan DCGB. Again, salamat po Sir Seth, lalo na po sa Bicol University Extension Management Division sa sendang programa po ini. Dahil na-imbiteran po girare kita na mag-presenter kan sa tatuyang patara-tara. Ano po, Sir? Opo. So, instruction, Sir, sa kuya ni Sir Ian. Bago ngayon ka magpuungkan sa imong topic, introduce ko po girare so, so itong Buhay Dagat program. Yes po. Ini pong Buhay Dagat program, saro po ining radio program kang Bicol University Tabaco na nag-emphasize po tungkol sa mga resources kang albay, especially sa marine resources. Resources, okay. Tungkol sa dagat po ini. So aramta po baga na ang Bicol region, especially ang albay. Yes. Ay mayaman sa resources hali po sa sa dagat. So alos ang kadaklan po sa satuyang mga kababayan digdi, Sir, ay mga naging dependent po sinda sa livelihood ninda sa dagat. So talagang dakulaon pong contribution sa buhay ka mga Bicolano, particular sa albayano ini pong dagat. So ini po ligdi sa programang ini. Actually, Sir, second time Sir? Yes, din na ako. Second time. Opo. Sa programa pong ini, actually ang pinaka i-introduce na po sa mga specific na mga research, especially kang biotabako. Major mi po baga na sa banner program may ang fisheries program. Yes. Then ito pong mga produkto na pigigibukan sa tuyang mga pag-iribang faculty members sa biotabako. Asin ini man pong mga kung ano pong pwedeng livelihood, sabi nga ni pangkabuhayan. Pangkabuhayan. So bali po nasa year 2 naman ini. Yes, sir. So
siguro siya day pa man po kompleto kaya si list kong programs kang buhay dagat program ni Sir Ian. So bale, ang nai-mention niya lang sa kuya, saro nga sa mo itong sa topic mo niya na El Nino El po, Nino. sir. So napapanahon po baga kaya ini El Nino. Mating-mati ita, sir. Ang El Nino. Mating-mati. Tama po. So, saro po yung sabi niya, pwede mo na ngayang po ang programa. Okay. Dati na po mamuna ini. By the way po, sa mga parainan nyug nga to, ining buhay dagat po, in-introduce na ini kang sarong taon. And, di ko lang sir matandaan kung may mga pirang episode po. Sindagari, 10 man na episode. Iyo, sir. Dakol ka mong na-ipresentar. Na-ipresenta. Opo. So, bali po ini, so mga medyo panibago naman pong set kang sa muyang mga presentation. Basta sir, ang di ko malingawan na presentation nindo. So, iba-ibang klase ning kasag. Ay, so poisonous na kasag. Poisonous na So, kasag. dakulong kayo sir nag-react na oo. naging mas maingat sinda, mas maikmat sa Yes po, dakulang bagay po ito ta. Yes. Kahit papaano, hanggang ngunyan, igaw pa po kitang mga kababayan na day pa po aware Yes, kahit bagay tama, na ito. tama. Lalo na sa mga nag-e-erok dyan sa gilid kang kadagatan. Ay, Tama kang po. mga baybayon. Tama po, Oo. opo. Yes, sir. Sir, mapuuna Sige, kita sir. kainin. Go ahead. Go ahead Sige po. man po, tanganing sa satuya pong pwede ba mahiling po nindo ining sa kuyang prepare na sa tuyang PowerPoint presentation. Ini Yes. po, at least mayroong kamong idea, kung ano po ining El Nino. So, ini pong El Nino aramta na saro siya pong natural na phenomenon. O sabi nga ni digdi po sa internet, saro siyang climate pattern na nagtatao po ning mainit na dagat o Tama. mainit na panahon. At sa balyo naman po kang parte kang mundo, kumahiling ta po dito sa picture na ini, nagdadaran po ning at same time kasi sir, may matinding pag-iinit dito sa parting ini kang lalo sa Pacific side, ini po dito sa western side kang Pacific. Okay. Sa balyo naman po, sa western side naman, matinding tag-uran. Tag-uran. La Nina. La Nina naman duman sa balyo. So ini po, pig-apod ini pong actually natural po ining phenomenon. Okay. Sabi kang mga siyentipiko, parte po ini kang pig-apod na El Nino Southern Oscillation or ENSO. So pag sinabi pong cycle, papalit-palit. May yes. warming tapos may cooling pattern. Oo. So, ang kabaliktadan po, kining namamatitang panahon ngunyan na El Nino, ay La Nina naman. La Nina. So, nadanguta po siguro yan sa DOST Pag-asa na pag sinabing La Nina, prolong na o mahabang tag-uran, sir? O digbabaha na biyo. Opo. So, is the cooling part daw po ni kang cycle. Ini pong El Nino, sir, usually, although dai pa po napipredict ng kasi pabago-bago ang niya, pabalik-balik lang po ini, piga po na reoccurring event lang po ini, Event sir. or phenomenon. From 3 to 5 years po, minabalik girari siya. Okay. Ang last na pong El Nino, sir, kang 2023-2024. So, bari 3 years, tamang-tama talaga, 3 years na. Iyo. 2026 na po ngunyan. Aha. So, pwede po ini maghaloy ki kung bakong sarong taon o kaya 9 na bulan. Grabe, halawig. Halawig, sir. So, kung mahiling ta po ang El Nino, ispigapod na pong extreme event po ini. Sabi kang ibang mga siyentipiko na extreme event kasi nagdadara ning disruption kang global weather pattern. Okay. Na sa digdi po sa side so pig-istoryata po sa Philippines, like in Southeast Asia, ang kosa po kay ni matinding drought or yung po kay ni so sobrang init baga sir na nagmamara ang sa tuyang mga dagaha or nagbabawas ang water level sa mga dams, Yes, oo. po. So, ang tendency po, aramta yan na siyempre ma-dry po. Maski ang mga water tables, sir. Yes po. Yung mga bubon, mga Yes po. spring. Yes po. Nagbabawas talaga po. Nagbabawas. Dahil po, prolong po ang tag-init. So, extreme weather event po ini. Okay. Then, sa kabilang part naman kang mundo, ito pong nasa US, medyo tag-uran man sila. Tag-uran. Extreme event man ta, mamalisanin. Sige na sana ngayang uran. Uran. Sunod-sunod ang uran. Ano po? Okay. So, ini po ay sarong usual po ining cycle talaga. Nagkataon lang, sir, nangunya na taon na nag-recur. Nag-record naman, sir. After Estimate 3 pa, years. sir. 3 years po, Yes, sir. okay. So, may hapot digdi. Ngaya ang climate change pwedeng mag-apekto sa El Nino. Ang simbag po kang mga sintipiko,
Yes po, Iyo. na ang climate change, nagdadara po kasi siya ning aram tabagan ng climate change is dara kang global warming. Yes. Mas lalo pong pigi-trigger niya po ang El Nino. Kumbaga sir, kung may kalayo, pigpapaypay. Lalo niya pa pong pigpapaypay. So, ini po, sir, dakol na ebidensya na nakaka-influence talaga po ining climate change. Sabi po kay ning sarong organisasyon sa mundo na WMO, likely mga around after 5 years, sir. In 5 years, sabi nila, mas matindi po ang darang epekto kay ining climate change sa El Nino. Kasi po, pigka-combine na niya diretso. May climate change na, May El Nino may pa. El Nino pa. Okay. So, combination na po ining duwang ini. So, ano po ang darakang El Nino? Ano po ang sayang kosa? Ano po? Nagkakos po ini kung hilingon ta, so istoryata pa dati, pag sobrang init, sir, halimbawa, kung sabi baga kang pag-asa po, sir, for more than 20 days na kita, sir, day nag-uuran. At least sa Bicol, medyo nagtag-uuran kita kang nakaagi. So, ang nangyayari po kay ni severe drought o sobrang pagmarakang mga daga, lalo na po sa agricultural Yes. land. Ang Mga Philippines po, tanuman, yes, sir. mga paruyan. Dahil po may mabubuhay talaga dyan, sir, na mga pananom. Yes. Oo. So, ang issue po, sir, kay ni is pig-apod na food insecurity. Yan, oo. May kakulangan po kita sa tuyang produksyon ng mga pagkaon ta. And nakul po ini. So, kung sa balyo naman po nagbabaha, aramtaman po ang epekto kang baha. Again, in food insecurity man siya, Insecurity sir. na naman, oo. Kasi pag nababaha baga, nalulunod sa mga pananumta sa tuyang agricultural land, parehas man po ang epekto, parehas man lang siya. And bako lang po ini, sir. Halimbawa, sobrang init. Ang kapalit kayo ni pag uminaran, mga makusog na uran. No, yeah. Finally, ang sabi niya pa di, mas intensified sa pig-apod na tropical storms. Okay, oo. Opo. So, pag nagtag-uran na kita, gariyo na naman ini ang makusog. Kumbaga kasi, pag tag-init, sobrang init. Pag tag-uran, sobrang uran. Sobrang uran. So, mga extreme weather events na po Extreme, talaga. yes. Extreme kaya pig-apod po Oo. sa extreme weather events. So, sana po dahil man, pero ang Bicol region sarap po bagayan, sir, sa location o sa area sa Philippines na hardly hit by typhoon. Yes, naka-protrude kaya kita sir eh. Yes, Naka-uldot kita sa Pacific. Yes po. So sa Pacific, kung hilingon ta pa ang mainit na paros, mainit na kandara kang sa Pacific side, minaduman po bagayan pasakat sa Tuya and then going to Taiwan. Yes. So gari po yao sa Samar, Bicol region ang Yes. nambibilog pirmi, sir, ang mga typhoons. No, oo. So kung igwa kita kiarog ka ini, asahan ta po o pasiguro na po kita, mag-ingat kita dahil kung igwa na naman kay El Nino, kapalit po kay ni, although sana daiman, pero sigurado po ini mga araw kay event namang mga makusog na typhoon. Ano po? Arunduman ko sir kang bago so kasagsagan pa kayo kang COVID, kang 2020 tulong bagyo sir ang tuminama sa to. Yes po, may COVID sa na kayo. Quinta, Ulysses saka Rolly. So Rolly po ang makusog ang Makusog, impact opo. naman sa first district ang Albay. Yes. So grabe po ang mga Katanduanes. nagkararaot naman Yes. ng mga So ini po ang nahiling na kang mga siyentipiko na dara po ini kang kan sa tuyang extreme weather event dahil sa climate change. Ano po? Climate, yes. And besides, iba-iba pong hilang pa, sir, ang pwedeng may dara Iyan kang pa. Iyan kang pa. El Nino. So mag-iingat po kita dahil ang El Nino ay pwedeng magdara po ng heat stroke sa tuyang mga parehinan nyo. Ano po? Ingat lang. So ano po ang ini po base sa istorya kang nakaagi lang. So recent na El Nino, sir, kan 2023 po. Yes. 2024. So sabi digdi, ang epekto kay ini sa coral reefs ay grabe, sir. Yan. So sabi digdi, around 77% po kang coral reefs Grabe, sa from Atlantic to Pacific po ay apektado kang coral bleaching. Ano po ang pig-apod na coral bleaching? Pag sobrang init po kang dagat, nagpuputi si corals. Yes. Kasi po, Garusilpig kukula. tingko ko lang. Aram sa babaga so bleaching. Bleaching. Tama. Oh. Kung may ano nga yung pang bleach mo, tanganing mahali so digda sa puting bado. May sarong produkto baga na sikat. Ano, sir? Yes, Pag oo. pinatagdo mo naman, maputi Maputi, siya. oo. Similarly, araw po kayo na ang nangyayari.
ang nangyari po, pag explain ko po Sige later, lang. may date po kitang technical, mga parenan nyo po. May date kitang yung paliwanag kung minaputi siya. Ano po. Okay. Pero sabi digde, ining so recent na El Nino, near global, sir. Halos Almost buong harani mundo. na po sa pagiging bilog na mundo Okay. ang naging mass bleaching event po. Grabe, ano? So imagine 42 countries, territories in 5 different oceans and seas ang apektado po. Grabe. So makatakot kasi po habang Massive. nagahaloy, Mm-mm. nagpapara-widespread po ang epekto kang So sa corals pa lang po ining pagpapahiling ta. So bali po ini sa information hali sa NOAA or National Oceanographic Administration kang United States of America. Sirang coral sir sa Bicol Bahura ano? Bahura po. Okay. May diit pa po kita sir na ipapahiling man Okay, sir na sige. pag-aadal tungkol Sige. sa corals kang Bicol. Okay po. So ini po sa istorya ko sa next slide ko po. Ini po sa istorya ko na epekto sir. Yes. Dati may igo kaming ginibong eksperimento. Mm-mm. Ito sa kaiba ko pong dating professor from Japan, from Kochi University. Pigadalan mi po kung ano talaga ang epekto kang mainit na tubig or kaya tubig dagat sa corals. Sa corals, okay. Ini po ginibo ini sa laboratory po. So bali primero ang ginibo mi po kini yung sarong klase po kay coral so pigapod na Pusiliopora damicones. Pasensya na po sa satuyangan. Sa mga estudyante ta pong mahilig sa marine science. Pero ang coral sir buhay yan, di ba? Buhay po, Okay, sir. Sige. Pig culture mi muna ini sir at tanganing mapatubo mi. Actually ginibo mi lang ini sa sadit na petri dish. Sa laboratory lang po ini sir. Okay. Small fragment lang, sadit lang ta igriyan sir gapo bagayan sir na corals. Tapos ang pinakamagayon sa corals kasi very simple ang sa iyang biology, So pig potolmi lang so sa iyang apical part kang coral so colony niya pigapod then tig patubo mi po digdi sa petri dish. Kang ang temperature niya sir na 25 to 27 degrees Celsius. Oo. Pabor pa po yun sa corals. Okay. Pero ini sir, by the way po, ini po nasa laboratory. Iba man po talaga kung Sa pag-abot dagat na po talaga. nasa actual na po, nasa Okay, dagat na. okay. Pero at least tig pahiling ta po. Gari pigano niya man sana sir. Tig pahiling niya how or paano sir nakakaapekto si Mainit na temperatura. Ano po? sa tubig, okay. Ini po sa aspeto kang cell biology kasi sir. Okay. So mahiling ta digdi na pag immediately, pag nag-grow na sa corals, bigla mo pong ilalag sa mainit, ang temperatura nga ni sir, 32 degrees Celsius lang. 32, okay. Imagine mo, 32 lang nga ni ang sir, di pira lang na-increase niya, no? Tubig dagat yan, ano po. Pag nilaog mo naman po, ang nangyayari, ito pa lang sir, kaya minaputi si corals kasi kumahiling ta po di sa pig-apod na mga electron micrograph, ano po, itong mga figure ABC. Diyan po sumahilig dyan mag-adal ng cell biology. Oh. Mahiling ta po na itong sa mga pig-apod sir ng mga symbiotic algae. Kaya baga sir ang corals may kulay siya dahil igwa siya po kipig-apod ng mga kapartner na mga plants. Okay. Pero ini sir mga algae ini. Algae. Opo, mga plants po ini, mga microscopic sa radioton siya. Yaon sa iya dyan. Nasa loob po Oh. kan sa iyang tissues, kan sa iyang lawas. Okay. Aram ta po baga si corals is animal. So ma-exchange po sindaking nutrient para mabuhay. Iyon na itong nasa laog itong mga algae. Pag day po kasi sir ki algae, day po mabubuhay si corals. Okay. Kaya part kan sa iya pong life cycle na dapat igawa na siyang ng mga sa daradit na microalgae. Okay. So ang epekto po sir, natutunaw po kung ita-translate ko na lang po sa Bicol ini, natutunaw po sa pig-apod ng mga gastrodermal tissues kang itong animal. Ang tendency sir, pigsusukan niya na po. So algae. Okay. Kaya ang tendency po, minaputi po si corals. And hindi po mabilis. Ganda na siya pag nagputi, day pa man. Pag naputi po, halos nahiling mi po sa mga eksperimento, halangkaw ang chances po doon na day makaka-recover. Okay. Pero po, may mga nakaka-recover pa din. So, mga pigapod sir ng mga thermotolerant species. Although, day na kami ka na experiment na observation. Pero, sabi sa mga ibang, mga published articles po, sir,
nakaka-recover pa. May mga coral, sir, na ang species niya, kaya niya maski medyo mainit. Mainit pa po. Okay. Mga thermotolerant, sir. Yes, sir, Nakaka-tolerate pa po kaya. So, ini po ang dahilan kung nata po minaputi si coral. And piga po na coral bleaching. Coral. And para sa parenan nyug na po, pag nagbe-bleach na po kasi si corals, leading to mortality na, sir. Magaganda Halakaw na. na po ang chance sa maganda niya. Okay. And aram ta po baga na si corals ay nakulaon ng contribution nagiging siyang nursery ground kan sira. So mga shells, mga crabs, Diyan nagbubunay. nagbubunay, oo. Ang iba po diyan ipigakaon niya po mismo si corals. Si corals. So, parte po kapag po na coral reef system. So, Tapos nakakaulang pa baga siya sa sobrang kang dagat. Ano? yes po, nakakatabang as buffer pa yan kamakusog na nagbabawas po sa iyang Pagada na yan, sir, brittle siya, nagpapasa yes siya. po, minapasa Okay. na po. Okay. Although, dito po nasasabi na si corals, pag nagada na, ay dahil na pong sirbi, nagiging po siyang shelter kang Eyo, mga sira. istaran, ano. Pero, dahil na po siya mag-grow. Yeah. Tagada na po Dahil siya. na siya madakol, dahil na siya madakol. Yes po, dahil na po siya madakol. Kaya po, dapat talagang delicate species ini, sir. Piga po Iyo, ng mga corals. fragile species ini. Oo. Sige po, ma-proceed na kita masunod. Ini po, pagpahiling ko lang na bako po presentation lang nahali sa mo. Kahit po maghanap ko kita siya sa mga literatures ta sa internet. Dakol po kitang masasabi na ining climate change, ining global warming, nakaka-epekto talaga po ini, sir, kang mga coral reef sa bilog na mundo. Dakulong po kay ining mga pag-aadal. So proven na po siya talaga. So sa tuya naman po, sir, sa tuya na ining pag-aadal dito sa Albay, po? Okay. Sa Bicol. Kang 2023-2024, kaiba ko si Sir Ian Buban, nag-adal po kami, pigiling mi lang po, i-monitor mi sa mi, amo daw kung i-monitor ta po ang coral reef kang Laguni Gulf. Lagunoy, okay. Ang Laguni Gulf saro po siyang major fishing ground sa Philippines. And dakul lang po ang contribution kay ni pag-abot sa mga sources kang fisheries na po sa Bicol region, sir. Halos according kang mga previous studies, 51% po kang sa tuyang fisheries production ng mga pigkakauntang sira digdi sa sa riyon ay hali po sa Laguna Lagunoy, Gulf. wow. Opo. So bali po tulo lang, sir, ang pig-adalan ming sites, mga pig-apod na marine protected areas. Okay, oo. So, hali po ini sa Tiwi, sa Curangon, di man po sa San Miguel Island, sa Tabaco City, tapos saro sa Bakakay po. Okay. Ini pong mapang kumahiling nindo, yun po ini so site kung saan kami nag-sampling po. Opo. Ang way mo po pang pag-aadal, sir, kang epekto kang El Nino, itong pig-apod na Mantato Survey. Si Mantato Survey po ay saro siyang rapid o madalian na pag-obserba kang kondisyon kang corals. Iyo po. So, visually, nahiling po kang mga nagre-research na ini, ano ang epekto kang pag-init kang dagat. So, eventually, dapat po magdumang ka sa site. Tapos, mismo po, pig-apod na Mantato, nagpapaguyod siya, sir, sa bangka. So, sarong diver, nagpapaguyod siya. Okay. And then, pig-a-assess niya po base digdi sa sarong pig-apod na protocol para ma-survey mo sa corals. Okay. So, gidi mo ba ini kang 2023, 2024 pa lang, tapos 2023 pa lang, sir. So, start pa lang ito, onset pa lang kang El Nino. Okay. So, bale, March to June, tapos sarong September to November naman. Okay. Tanganing mailing mi, sir, pag-amihan in abagat, tigiling mi. So, kung may, ang pinaka-aim, kung talagang nag-bleach. Okay. So, kung hilingin ta po, ang epekto kay ni, sir, ay, tawad na muna pala tayo, may saro pakitang So, next slide ko po, tigpahiling ta naman, iningspiga po na C30 method. Oo. So, kaiba ko, talagang nag-actual na kami. Nag-dive po kami, sir. Skin diving, then nagtake kang picture kang mga corals na ini. Okay. May gamit po kami pigapod na folding monopod. Okay. Saro po, by the way, si C30 method, pig-introduce ki sarong expert sa Philippines po. Bako man kami kayo siya na nainot. Si Dr. Liquanan, po, saro siya sa mga nag-develop kay ining procedure na ini, tig-modify niya so dating procedure.
tanganing po mas madali na ma-monitor kang mga parasira o kaya kang mga local government units sa bantay dagat. Ang said ng mga corals, very simple kaya sir ang technology ining ginamit. So magayon po siya. So mahiling ta po didi kung paano naman kung saan no sir pig-assess miso pirang porsyento ang buhay na corals. So kasubago po sir naman tato pigiling duman ano ang overall condition. Gari sir rapid lang assessment Okay, ito. oo. So ano po ang satuyang by the way may saro pa lang kami aside kay ni aside kang pag-assess kang corals nag-download man kami sir di sa next slide ko nag-download man kami ning mga data kang pig-upod na SST or sea surface temperature. Okay. Saro po ining foreign based na gari online repository sir. Pwede mo siya makuha ang data online lang, free siya. Okay. Tangani mahiling mo pera ang temperatura kang dagat dito sa Laguna Gulf. So free po ini, tama nga ni ma-compare ta din sir sa epekto duman kung may epekto ngaya so pag-init o kaya dae. Okay. So epekto ining SST po sir dakulaon na bagay po ini tapigining to so temperature kang dagat. So ano po ang resulta? Good thing na ang resulta po daiman siya nagbago sir. Didi sa Laguna Gulf na found out me na daiman ki epekto sa El Nino. So nailing mi sa tiwi tabako in Bacacay. Or as coral bleaching. Day pong coral Okay, very bleaching. good. Kung hilingon ta sir, day coral bleaching siya dahil so duwang serving itong ginibume. So saro kaya sir halos patapos na. Tangani mahiling may consaturated na po so El Nino sa dagat. Talagang mainito na siya. So minahiling ta po day man pong masyadong pinagkaiba. So sa iyang pigapod na live coral cover at the same time so sa iyang mga other parameters pa. So ano pong dahilan ka ini? Sa next slide ta po mahiling tadig din na ini si ano nga rang ka ini si SST. Tighiling mi kaya sir tapig download mi so data kang KNMI. Nahiling mi sir na so temperature pa lang duman sir during El Nino sa bilog na taon na ito kinumpare mi day man masyadong halangkaw although po may increase ang nakalag po sa data mi nag-increase po so pigapod na sea surface temperature ki 0.5 degrees Celsius. 0.5, okay. Yes po. Kinumpare mi ni sir kang so pigapod na 30 years na average from 1991 to 2020 kinumpare mi so itong 1 year sana sir na na temperature niya tapos so 30 years na average duman sa same location. So mailing tabaga po digdi so nasa lang po is 28 lang 28.6 degrees Celsius pero po so nakaaging recent na El Nino 29.1. Oh, diit man lang. So, diit man lang po ang ano. Kaya man po siguro sir, masyurte kahit pa paano, dahil po ki coral bleaching or so itong pagputi ka mga corals dahil sa hiling miligde, dahil pa po pig-upod na bleaching threshold. Okay. Kasi po ang sabi kang scientifico, ang bleaching threshold po kang corals ay nag-range from 1 degree Celsius to 1.5 degrees Celsius po. Okay. Itong na-arindong data sir, dahil nag-abot duman. Day po nakaabot duman sir. Opo. So magayon po ini pagdangogon kahit papaano ta up to now sir nagbabalik kami sa location na ito sa Tiwi, Tabaco. Pigapot ni po sa mga parasira. So sa to yan po mga kababayan duman. Ano po ang kondisyon kang corals? Okay. So balingon yang girare sir. Pero ngunyan sir, ang mapuon pa lang nag-recur. Nagre-recur naman po. Nagpuon pa lang kitang Yes po. naglalaog pa lang ang El Nino. Yes po. So data pa aram kung ano ngunyan magiging impact. Yes sir. Bali sabi po nga ni kang nasa nahiling ko nasa US na based na mga information. Sabi nila last quarter of 2026. And suddenly medyo napaamay sir si El Nino. Start na daw po sir kang May. Okay. May na daw po sir. So siguro dahil nasa April pa kita, nasa pagpuuna po. Eh po, mainit na. Mainit na. Mainit Pero
para po sa Parenan Yugta, iba man po ang init po kan dagat sa init kang sa tuyang mismo sa paros po sa atmosphere. Oo. Siyempre mas madali po baga ang epekto pag sa atmosphere. Sa Atmosphere. dagat po, bako man po ganun kabilis sir Iyo. ang pag-init. Ang dagat po, nagsa-cycle po yan, may biga po na upwelling and downwelling. Nagsa-cycle po. So nasa iraron na parte, minataas. Napaibabaw, oo. So nasa mainit pong parte sa ibabaw, minababa po yan. So kung ganun po may ano, kahit papaano po, nababalance po ang Yes. temperature sa dagat. Oo. Pero kung continuous po sir, pirang bulan na Mainit mainit, talaga. siyempre mainit naman po ang Tama. ang dagat. Ano po? So grabe po ang risk ka ini. Bako lang sa corals, may epekto man ini sa mga mariw-bariw sir. Ito bagang pigapod na seagrass, seaweeds. Sige, oo. Sa mga sira. So ilingon ta. Imagine ta po kung ang tao nga ni sir habok ang sobrang init, may epekto sa inda. Lalo pa man po ining mga ano. Tama. So, bali po, kung mahiling ta, day po nag-abot sa pig-apod na bleaching threshold. Okay. Kaya, malamang, yun po iniday lang kung nata po na yung epekto si El Nino duman sa Lagunoy. Nga lang, sir, digdi sa next slide ko, medyo na-surprise kami. Kung mahiling ta po, ini po, news ini po hali sa sarong sikat na sarong TV, regional TV. So, pwede tang i-mention sir ang mga arong kaday na sa sarong pong ining media outlet, nag-flash po sindaning report online kang August 14. Ini po nangyari ugang ini sir sa Albay Golf. Albay Golf mismo. Ang Albay Golf po is kataning man lang po iyang kan Laguna Golf. Alos kataning man sa nakan sa Samuyang study area sir. Okay. Ini po da nangyari around August po. Sabi digdi sa report na ini, nagkaigwa po ning bleaching diyan sa Legazpi. Digdi po sa Legazpi. Oo. So digdi sa coral reefs po ini kan Legazpi. So nagkaigwa po ning coral bleaching. So ang nga po nata. Nata ito. Why? Magkataning man san ang Laguna sa Magkataning Albay. pero nata tada dumang kami minahiling na Pero mas bleaching. mainit ang dagat sa Albay. Posible Saro na yan, sir. Okay. Base po kaya pighiling mi, sir, malamang si po baga kaya, sir, si Albay Golf, medyo shallow. Hababaw po. Okay. Yes po. Saro po yan siguro. Pero di po kami nag-claim na Yun na talaga, yung mismo yeah. ito. Pero base sa mga observation and theoretical info si Albay Golf po kasi, sir, is yan, hababaw siya. Shallow po Hababaw. pabaga dyan ang lugar. Yes. Then, mas dynamic po ang water movement, sir, sa Laguna Golf. So, kung hiling tababaga, sir, ang bukana kang digdi sa Catanduanes, Rapu-Rapu. Kung hali sa Pacific na water, dara kang Crucio Current, mas nakula po, sir, ang bukana niya. And tendency po, nakakamove mas mahiwas ang unlike po digdi si Albay Golf, sadit po ang bukana niya. So, kung sa ngimot po, bagahali sa Pacific, sadit po siya. Okay. So, saro So, po dahil yun. masyado na bubukag ang tubig. Malamang, dahil po kay masyadong water movement or sa dynamics kang water. Then, saro pa po, sir, malamang na dahil duman po sa sabi nga ning shallow water or shallow coral reef area, may naglaw po na mainit. Talaga po, malamang po, pares lang po ang temperatura na naglaw hali sa Pacific, palaw po didi sa Satoya, sa Lagunoy and sa Albay Golf. Nga lang, dahil po siguro duman sa condition po na hababaw siya. Hababaw, okay. Oo, so day may po ini na-prove, sir, kung piraso sa iyang temperature digdi. Although pwede man naman po ini mahiling. Na-confirm po nila na may coral bleaching talaga. Ini po base na sana ini sa report, sir. Dahil naman kami po actually nag-dive Okay. dyan. So, bale, ang pigibubay po ngunyan sa presenting panahon, agirare, so kaiba ko po, sir, sa research me kang tulong taon nakalipas, masampling girare kami, sir. Okay. Babalikan mi sa dating location. At the same time, isasabay mi na po si Albay Golf. So, baka Sir, mahiling ko. aram ko, pwedeng pig-iisip inikan mga paraan tabay ta. Iyo po. Na ining piguro nantang pwedeng posibleng magkaigwan ng coral bleaching because of the El Nino
of the natural iyan na phenomenon. Opo. Ano, data bako ang gibonin tawo. Pero pwede man daw siya nakakontribute ang mga gibonin tawo para magkaigwan ng coral bleaching. Malamang sir, malamang data lang po inapo-prove yan sa tuyang ano takay po ang tabag cancer eksperimento kaya observation. Pero malamang po igwaman kasi po kung hilingon ta po kung ang mga chemicals o kaya sa Chemicals, pollution oo. hali po sa nakakadagdag pa po yun sa pwedeng pag-bleach. Nagigi po siyang weak na po ang sistema kang corals man kung nakaka-receive na at the same time igwa pang may pollution na nga ni ngaya, may stressor pang halita sa Yes. pag-init kang kang tubig Pero dagat. pag toxic man ang environment kang corals, araw Yes kaya po, na sir. resulta. Opo, sir. Sarap ang mapaliming makadagdag pa po yan. Kasi, ang coral bleaching, sir, hindi man actually, igwa po talagang, ayan, ito pong na-experiment, may na same water po ang ginamit kaya bako kitang bias dahil ngayang pollution susaro ngayon igwa so dahil po kitang araw kaya tanga ni mahiling ta po mismo na si thermal effect lang po so init lang po Init talaga ang lang. naka-bleach Tama. pero may mga pag-aadal pa po sir na aside kang mainit na panahon nakakadagdag pa man ng sir pagapod na mga ito po, human activities. Oo. Kung halimbawa po yaong kita sa sarong location, aron kay ni po kang mga coral reef area ini, dagdagan ta pa po siguro ning disturbo hari kang pigapod na anchorage baga sir mahulog kaning kang so anchor kang bangka oo. napapasa po yan. So nakakadagdag po talaga sir sa sa pagkarot kan sa tuyang corals. Ang bagyo, sir, makusog na Ay, bagyo. mas lalo po Human. sa sir. Oh, Lalo okay. po po iyan. Kasi po, pag makusog po ang bagyo, so makusog man ang hukol, Oo. makusog po ang hampas kang tubig dagat, Tapos ang pwersa sa irarum kan dagat, napapasa sir, ano? po i-share. Na actually, sir, na parang nababaliktad kan ang mga corals. Grabe, So, kadakol po ang effect, ang pigapod ng mga natural and man-made stressors. Kumbaga, sir, kung dahil man siya mag-undergo ning maapektuhan kang coral bleaching, pero so, pagpasa niya, halos parehas man ang impact kaya. Iyo, sir. Mm-mm. Pero ang medyo alarming po kaya digdi po sa pigapod na coral bleaching, mas na pigapod, mas Iyo. bleaching, sir. Kung si bagyo ngaya, sir, a portion of the coral Ang reef sa nang napasa pwedeng niya. tamaan, Oo, si ini talaga, bleaching po, mahiwas. sarama po, tabilog po mismong dagat po, minainit. Yes, tama, kaya tama. yun po ini ang medyo makatakot sa araw Makatakot, kay ini. okay. So, ako po, garidain naman din dinagdag na ibang slide. Madumanasan na po ako sa pwedeng magiginibuta. Yes, sige, sir. Although dahil na po ako nailagdag din sa slide ko. Mm. Ang nakulaon pong tabang ang mga tao po para sa epekto kang alimin makabawas lamang sa epekto. Yes. Pigapod na ma-mitigate po sa epekto kang climate change, especially ning El Nino po. So, ang gari pigsusuggest man sana po kang sa tuyang mga siyentipiko kung ano po ang pipigigibot ang paagi para mabawasan si global warming, human po ang pigigibot para po digdi sa corals. Okay. Sample, gari sa simpleng paagi, bawasan ta po ang pigapod na pollution or emission. Kasi siya po ang nagkakos ng global warming. So, pigapod na greenhouse effect, sir. Yes, po? tama. So, iyo man po ito ang pigdadara ka ito. Digdi sa El Nino po, ang although sabi ta natural, still igwa pa po kitang madiit na bagay na pwedeng ma-contribute. Day po kita yan sa paagining pollution, bawasan ta po ang kang pollutions po sa dagat and sa illegal fishing activity, sir. Illegal, okay. Kahit pa paano, igwa pa mangkayan, sir, na Mm-mm. sa tuya digdi sa tuya sa Bicol region. Nakulang bagay na po ito na kung iwasan ta po ini si corals kahit pa paano may chance sa makahangos. Mababawasan si epektos kang Then what else po? Ini pong awareness na pigigibo ta. Ini pong radio program mo, sir. Ini kang DCGB, ini kang kang Bicol University Extension Management Division. Nakulang bagay din po ini tanganing even sa tawo makatao po ning idea po kung paano sinda or makaturo sa ibang tao na may El Nino kita and ini pala nakulaw na epekto sa coral reef ta. Okay. Na si coral reef baga source man kan sa tuyang mga pagkaon na hali sa dagat.
So ang awareness, ang education po, dakulaon na bagay po yan sa tao. Yes. Opo. Dakulaon na tabang po ang sa tuya. Kaya po, salamat na lang tamay mga araw kayo ng programa, sir, na pigatawan tang emphasis. Bako lang kita more on sa business, bako lang kita Yes. more on sa ano. Ilingon taman po, so parte ta para makaprotektar ano po kang sa tuyang natural na resources. Iba kaya baga sir, takong ang kadagatan ta padagos na madadanyaran, ang corals halimbawa padagos na mag-experience ng bleaching, as in iba pang negative na impacts ng sir. Ang mangyayari diyan, mababawasan ng ang pakinabang ta sa kadagatan. Opo, ang production. Ang production Opo. kang mga marine Resources, opo. Di ba? Aram tama sabi mo nga ni sir, dakulang parte kang pangangaipo kang mga tao hali sa dagat. Yes po. Kaya kaipuan, proteksyonan ta talaga ang kadagatan, takunda garo masara kita ano kaya na, sige pabayaan ta iyan, tapos mangalas kita, garo kulang ng maray ang supply kan mga Yes po. marine resources, importante talagang maray yan, sir. Dakula, siyempre po, maisip po si Iban. Sabi mo nga yan, natural na event ini, natural na phenomenon. Pero, as mentioned ta po baga na, nakulaon po pong contribution ta, lalo sa epekto kang climate change, ang tao. Yes, opo. Ang, maski sinabi tang natural, hindi po bagang nangyayaring too much pollution. Dahil dara po ini kang numero 1 kang. Pero po siguro kung kita ay nagtatabang para sa may mga advokasya, at least sir, may mga pigigibo kita na mga activity para sa komunidad, para sa tuyang environment, sa tuyang kapalibutan. Salit na bagay, may magigini po May yan. contribution. May po. contribution Tama. po yan. Saka sir, kung hilingon ta, although ang El Nino and La Nina, mga natural na phenomena, pero sir, ang saro kan nag-trigger sa mga ini, yung pag-init kang mundo. Yes po. Nang pag-init kang mundo, maliban sa natural process siguro, Yeah po. pero ang pagnipis kang ozone layer, sir, yan ang sarong dahilan. Yes, po. Pero nagnipis ang ozone layer dahil sa human activities. Human activities. So, iko talaga ning connect. Talagang kita, minabalik sa toya, sir, ang Yes, gabos po. Di ta piling sabihin, kasi natural na phenomenon niya, wala kita maginibo. Kita ang nag-create ka yan Yes po. Opo. Arog po sir marumduman ko sa mga estudyante ko sa STS class. By the way, regards pa lang sa mga sakuyang estudyante. Opo. Nagpapahinan nyo gungon yan sir. Okay. Yan sa Biotabaco ngunyan. Ang sabi ko sa inda, every action, there's an equal reaction. Yes, tama. So, ang tao, daiman kay puwang kang mundo. Iyo ba? Tama, sir. Ang mundo mabubuhay siya solo. Pero kung ang tao, yaon na, nagko-contribute sa destruction Yes. iyan. Iyo, tama. So, parte kita, ako gabos kita po, parte ka iyan na nagataon ng distroso sa ano. Abang ko ta nabubuhay kita, isipon ta so sa future baga sir. Iyo po. Ano pa? So, gari, makakatabang kita, may contribute laman, maski salit na bagay. Energy saving, sir. Ano kayo sa programa tangon? Ano kang gobyerno? Ayan, sir, na ikalimbawa nag-star ka sa gilid dagat, dahil ka magtapok ng basura. Dakulaon na Nakulang na contribution bagay mo na po ito, sir. dyan. Opo. Dahil ka ngayon magsulok ang basura po. Yan. Aram mo, sir, yan, baga, may law baga na bawal magparasulo. Yes po. Pero dahil manggirari-garing masyado na dahil sa enforcement. Pero sa kuya, dahil nakaipon siguro masyado ang enforcement, kita na mismo Kita na mismo. Pwede na kita mag-enforce. Kung minsan baga kita, human nature kayo din, na pag warang nakakahiling, itapok ko na ininuman. Kung sa ginibo po ko sa tuyang medyo mga pag-iribang may edad na, kitang mga aki pa, gipunta na. Iyo. Kung araw ta dahil naukodan ta sa tuyang eskwelahan, nahiling ta na po ini piga practice, and then ang media outlet baga siya dakulaon na bagay iyo po, ini. tama, sir. So siguro kita na mismo magpuna padidiit sa duya. Sabi ko nga sa mga estudyante ko, puna nindo. Tapos, nakulang bagay ini, sir, na napapasabot ta sa inda sa mga paraan tabay niya to, na kaipuan ang corals, ining bahura na pig-apod, kaipuan to talaga ining proteksyonan, protehiran, dahil bako lang ini ordinaryong parte kang irarom kan dagat, kundi iyo ini ang pig-iistarang kan mga marine lives, diyan papadakol, diyan pigpapaiplian iyan kung maraot man ang panahon. Yes po. So, kumbaga, ang gabos na yaon dyan, sir, pasiring man kanyaon sa daga, gabos ina may connection Yes po. Diba?
may mga symbiotic relationships Yes, sir. po. Istorya na sir briefly. Ako iyan bagang aram ang lawa sir sa harong mga mantok. Oo. Takot ba kita kayan? Takot nakakagat. Enot, iyan ang tendency ko, ialaw ko o gihadan ko. One time sir, nagsiyara ko, nakasirip akong mantok. Ano na naman so, ko hiling ko, garabag ko, pakahiling ko sir, may ugom-ugom na ipis. So gustong sabihin, Siya pala- papakontrol kang Yes. ipis. Ah, Kasi ring mga bagasir sa iwang mga nangyayari sa na nasurat may mga bareta kay na natangirigi sa lugar na ini grabe ang kino. Napag-araman pala sir. So mga dagang bukid, ang mga tao pala duman, ang ibang tao duman, may ligong pala sir magkuaning halas, pigigiribong pulutan. So nagkaiguaning imbalance pala sir. Dumi na Tama, kulon nanggad, surat. sir. Nanggad, sir. Eh sa kakulangan, human invicto taramta sir Iyo na po, ano. Iyo po, sir. Mm-mm. Nainutan ako ni sir. Pero very good. Ano po, itong ano po, yan, kung ang corals po magadan, so nakulaan pong imbalances in. Yes po. So, o kaya magdiit. Mm-mm. So, mga nagiging dependent po na organisms sa corals ay dahil na po mabubuhay. Iyo talaga. Ang bulod nga niya, kalbuhon mo. Mm-mm. Siyempre, anong epekto? Pagrasay kang daga, pagbaha, Iyo. mawala sa wildlife. Na, iyo po. Pag nawala sa wildlife po, epekto man ini, so livelihood, everything, so diversity, sir. Yes, talaga. So, ang kada pong organismo na nasa sa satuyang mundo, may role po yan Yun sa talaga, sir. ecosystem. Oo. So, kung susaro nga yung species, sir, susarong klase, piga po na overexploited. Yes. So, ang tendency, sir, nababawasan ito or kaya nawara, may sarong organismo naman nagdidepende, maapektuhan man. Ang saro sir na day ko malingawa na sarong discuss ko yun sa mga programa ko kaito. Po. Itong naging desisyon kang Korte Suprema sir. Igo ba ganing pig genetically modified sir na na GMO, sir. na eggplant. Opo. Na itong eggplant na ito day siya kayang tusukon kan mga borer baga luhon. Opo. Irineklamo ito sir kan sarong organisasyon sa Supreme Court, nakaabot din ni sir. Opo. Rinuling kang Supreme Court in favor duman sa opposition. Kaya dahil na ito sir pinopagate itong klaseng ito kang GMO. Ang rason duman, kung dahil na ining mga borer, ining borer na ini, taga diretso man siya na feeder baga, sa ini ni maduman. Baka distorsuhon na indang iba. Garaan kayo sir. Kaya sabi ko, very interesting Opo. discussion. Yun because sabi Opo. mo po. Sir. Siguro, sir, ang epekto man kay garing sa GMO man kaya baga, sir, nakakatabang sa production Iyo ko ng eggplant. Iyo ko na. May welfare man. So, ini po, baga, nasa pagbalansin na Iyon inikan na sa nga, tuyang tama, gobyerno. tama. Pero, overall, kahit sa tuyang mga parainan nyo lang po, no? Basta ang gusto mi lang pong makonvey po siguro digdi ang mensahe kang epekto kay ning sarong ining lalo na dakuraon po ining disaster o Yes. sabihin tang masisabihin ta pong natural na phenomenon po siya, natural talaga siya po. Maski kang panahon ni lolo kay tumang mga panahon iguana po kay ni. Pero po ang in summary nangyayari kay siya, naglalala siya, nagkukusog Yes. po ang epekto kay ni Iyo po, or sa tama. impact kay ni sa corals o sa kadagatan ta. Kaya po maging maingat na po kita no. Even kita ipaghanda ta po ang sadiri ta, ipaghanda ta po ang satuyang sabihin tang ining satuyang especially kitang mga nasa ang satuyang sabi nga ni rekursos na dai po kay ni maapektuhan ta ang kabaliktaran pigapod na livelihood loser Tama. ang pagkabuhay mabawas ang satuyang kabuhayan. Yung po sir, ining El Nino and La Nina, mga natural phenomena ini. Talagang dahil tanan maninigaran. Dahil po yaon na po talaga yan. Pero ang makikibota, pwede man kitang mag-ano kan sa tuyang hiras sir. Yes. Kontribusyon ta na. Mabawasan ta na lamang ining impact na ini. Yun ang nga sabi tabaga. At tamanong tang kadagatan. Yes po. Di ba? Dahil kita mag-contribute sa pollutants, Po. sa pag-destroy kang Kang mga coral reef. corals. Yes po. Di ba? Magamit kita ng Illegal blast ngayon. fishing. Blast fishing, o kaya- So, iyan baga, ang makakatabang na kung takalaga sir data naman papagulan ining sige ang kusog, at least mas slow down taman May lang. slow down. Mitigate po. Mamitigate Opo. kung sanggang pwede. Yan din tataram tang Ang gibo kan saro po, inarog kan ikaduwa, ikatulo,
dakulong po ang nagtarabang-tabang. Mm. As a whole po, dakulang bagay na Iya ini. po. Dahil pag sabihin, ako man lang ngayon, nagigibo ka ini. So, Iyo. mga yan, arog bang ka yan. Tapos, natangaya sindasan na. Mm. Ako man nga pwede. Pero po kung po nanta, and then sa pag-iriba ta, istoryanta kang tamang pigigibo ta, kahit pa paano, makakatabang na kita po in general sa satuyang kapalibutan. Iyo talaga, sir. Ako nga ni sir, kung minsan, pag ako nagkakauning candy, maski oras ako nakahiling, habo kong itapok ang pato sa, ibubulsa ako. Ibubulsa mo. Salita ng bagay Oo. iyan. I mean, sabi nga ni Baga, little things put together become Bigger. significant Oo, thing. yeah. Yun Yeah, yung po. yan mensahe to, sir. Magayon kaya sir na naintindihan tayo ini mga bagay na ini na talagang hali sa indo mga eksperto ka mo. Ako nga ni sir, dahil ko masyado kang enot pa, dahil ko pa man ako na-expose sa araw kayo ni, naaraman ko na, akala ko kang inot sir, ang chorus, gadahan. Wala ko, gapo lang siya dyan sa Gapo dagat. lang siya, opo. Kang suinot na ito, ang dinindo si Sir Ronel, barkadahon ko po yan. Iyo po. Dakulong na By the panahon. way, regards pa lang kay Sir Oo. Ronel sa samyang Ano ko na? Sabi niya sa kuya, ano ka? Ang corals buhay. Kaya ko, ay okay sir. Iyo. Oh, yun na nga niyan sir. Narunduman ko sir dyan sa Santo Domingo. Yaon ako dyan, nag-cover ako konso ito bagang giniba baga sir na rosary beads na corals. Nagaro may sir na ilaw para mas makaskas ang pagtalubo kang corals. Ang sarap po kaya sir sa disadvantage ni corals, piga po siyang sessile organism or nakadukot po siya sir. Unlike baga po kansira na piga po na motile or Yun, nakakapaghiro. Yes, tama. Kung medyo may threat digdi sa sarong lugar, pwede siya Pwede siya magharay utara. duman. Si corals po, nakadukot siya. Nakadukot, oo. So, ang tendency po, kung ano ang minaabot sa saya, yun na po ang aabutan niya. And, kung marumduman ta po, pig-discuss ko man ini kang earlier, gari sir na di ko lang matandaan, gari, na si corals po, bago magdakula sa sir, pirang dekada. Tama. Si corals po ang sa iya, base sa pag-aadal kang mga sintipiko, in 1 year, around 1 centimeter. Igwa man po, medyo fast growing. Imagine mo, 1 centimeter in 1 year lang po. Grabe, So, iyan na corals na arog kayo ni kadakula siguro, sir, o arog sana kayo ni kadakula. Pirang taon na po Pirang yan. taon na. Tama. So, dekada na or pirang dekada Tapos na yan. mabiblitz na. Mabiblitz siya na. Kung kaya mapapasa tamaan siya sa na. kang mga Iyo, dapat iingatan talaga yan. Araw po siya, sir, ka yan, kahaloy bago And bago pa po, sir, so kung ano-anong mga organismo sa history kang evolution, sir, kang planeta, nainot na po si corals. Kaya po nabilog ini mga islang ini. Iyo, tama. Oo, So, bali, kung hilingon ta po, mas inutong pa ini sa humankind, sa tao. So, natural po ining talaga kang environment. So, sana po maprotektaran ta po. Yun lang hangagad ta. Yan sa sir sinabi mo na ang coral nag-grow ning 1 centimeter lang a year. Ang iba po kan masadit pa. Ang iba naman po malaslampas pa. Makuro-kaskas. Pero average, garo-arog kayo. Gari-arog lang po kan Mga 1 average. centimeter. Tapos Yes. bigla mo sa nang papasaon. Ano ka pa? Pero sa nung itsaka kang dinamita, nagkadaramay si coral. Yes po. Or ang target mo lang sa sira, so corals ang taday mo nakakadulag, sabi Yes mo po, nga ni yes sir. po. So yun yung mga bagay din na dapat igwa kita kaining awareness talaga So udok sa butang pag maut na maprotehiran ta ang kadagatan. Ta importante ining maray sir. Ini nga ni po, sir, sa corals pa lang po ako. Yung nga Kung ni, dakol pa dyan, dakulong ining sa pa. mga pigapod na mariw-bariw, sa mangrove, sa sira. So, mas lalo pa po ini. Pero dahil po si coral reef na pig-consider siya, sir, as dakulaon na ecosystems talaga. So, dakulong po ang piga-harbor niyang mga different organism. Yes. Pag sinabing harbor, so dakulan nagsasabay sa iya. So, halangkawon ang productivity niya. Kaya baga sir, yung mga sabi mo nga ni halos 51% kang Contribution po, production, kang fishing dyan sa production sa Laguna Bicol Golf. po. Dahil saro digit sir dahil mahibog pa dyan ang mga corals. Corals, Sir? yes Oo. po. Pero po, tapos mga sanctuaries na piga Yes yan, po. yan sanctuary, mga intervention yan kang tao sir. Yes, wala ko lang bagay po ito. Bawal Hindi nga ka rin dyan, po sa maglaw. pag-aadal, minaling mi mismo sa marine protected area na ini, sir, na dahil taman hibaba man girari, sir, so pig-apod na live coral cover. Okay. Dakol mang girari po dito sa mga MPs undistracted na, sir. Dahil nasin na nakakaabot sa pig-apod na good coral cover talaga. Ibaba na po. So, kung hilingon ta, ano po kayo ni, saka lang siguro kita magibong protektoran talang ang corals, pag-raot na. Pag-route na. So, dapat po siguro,
maski ba ko yan MPA o Marine Protected Area, parte yan po kang kapalibutan, kang kadagatan. So, protektaran ta po ini. Iyo. Tapos prinatihirantaan mga corals na iyan, garuta mo sa napig secure ang satuyang Future. Opo. Ang So, seguridad mga aki kang akita. So, takulaon pong bagay kahit pa paano. So, ang Bicol Region po, mayaman kita sa resources na ini, sir. Yes, sir. Ano kita, sir? Peninsula kita eh. Yes. Protruding. Wala ding lugar na halos dagat yaon sana. Ang pigapod, sir, na Coral Triangle, the whole Philippines, sir, kasabay sa pigapod na Coral Triangle. Kaya inapod ining Coral Triangle dahil ganit triangulo yan, sir, Philippines, di parte sa Indonesia, tapos hanggang Micronesia, sir, ganit triangular ang shape po. Kaya, yaon po dyan ang pinaka-rich diversity kang corals. Iyo. So, ang Philippines po, mayaman talaga. Mayaman Pag-abot talaga, sa sir. resources na Hindi ba nga ni mga bansa, sir, nagangalas ko na, pobre da kita. Baka umiyak ka mo, pobre. Kaya sa Induga Very mo. komplikado ng topic. Pero, kung hilingon ta, sir, sa base din sa mga pag-aaral, grabe ang diversity ng corals. Talagang Iya po. cool na klase. And, so, pigapod, sir, na center of biodiversity in the world, yaon po Pilipinas. sa Philippines. Wow. Particularly sa center, yaon ini sa parte, sir, na anong parte yan? Sa Batangas. Pero, as a whole, sir, yaon kita sa center of biodiversity sa bilog na mundo. So, ano ang implikasyon kay ni dakul kitang resources. Ang kulang sa tuya ang pagprotektar. Iyo, tama, sir. Dapat talaga, ang mga regulations din, lalo na yung mga, maski nga niya baga sir ang paggamit kan mga lambat, dapat ipig-regulate yan. Tangi ba baga lambat na pang-irarong, nagtasarabit yan, sir, sa corals. Yes po. Ta ako, sir, nag-manager ako ng Palakaya one time sa Batangas. May minsan, pag nagsasabit yan dahil nagkasabong pag bunuto mo, nagigiris yan minsan ang corals ang nagbibigay, minsan ang lambat. So mga araw kaya bagay Iyan mga ini kang tao. So, dahil tao ang tagibok ay pwede tayo ma-regulate, no? Yes, Pera kang nature sa ang kay po ang tama sana po kani ang strict implementation kang sa tuyang mga law and yan, good governance. At the same time po, sa tuya, sa tao naman po, disiplina. Po? Sa satuya man mismo hali. So, kung di may makahiling, di gibunta sana. Sir? Okay, sir, inabot na kay sir kang oras, sir. Sige, go ahead po sa imong mga parting words po, sir. Go ahead. Ay po. Ini po, salamat girare po sa DCGB, lalo na po sa programa kang Bicol University Extension Management Division. Si Sir Seth, thank you so much po. Duwa-duway sa na kita. Yes, sir. Si Sir Edgar Day po. Pero kahit paano po, pasalamat kami. At least na i-share mo po ining information. Sa muyang diit na pag-aadal po kaining sa corals. Po? Ang hagad mi lang po, sana nakanood po kita sa mga parenon nyo da. At the same time po, if in practice, dahil lang po nakanood, gibunta po in practice. Gibunta po ang sa tuyang part, sabi nga ni. Okay. Sige. So sa pangaran ka na Bicol University, kan BUMD, sa pangaran ka sa kuyang partner na medyo may piglakaw, si partner Edgar. Ako po yung Seth de Matera. Salamat sana po, maray na udto sa Tuya Gabos. Good morning. Nadawog nindo ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division kung saan ang informasyon asin inspirasyon iyoan sa Indong katuwang sa pag-uswag kan buhay asin komunidad. Hanggang sa masunod na Miyerkules giraray, ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Digdisa na sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa